мне шоколадтардың бәрін андай распаковка жасаймыз. Сіздер біздің парақшамызға тез-тез тіркеліп кетіңіздер. Біз бастаймыз. Бум! Достар, біз мына шоколадтардың қазір бәрін андай распаковка жасаймыз. Бірінші қайсын ашамыз? Еніки-беніки, елі бар еніки. Еніки-беніки, бум. Мынаны ашамыз. Я тоже нашел, вот, твои. Два. Я вот так скажу, что... Достар! О, достар! Бізге, мандай, қардасын ванайттан шықты. Тағда көп шоколадтар, несквиктар. Алика, сана көрек. Бел, екел, шел, төртел, бескел, алтау, четел, секс, тоқзы, номер 12 шоколад. Шықты. Негізінде 11 мамен санасам 12. Енді келесін ашамыз. Қайсын таңдаймыз? Шықты алтышке. Еніки, беніки, елі, бәрінки, еніки, беніки, бұл. Нан ашамыз. Құлқа, бізге мынандай көп. Ойыншықтар мен андай соктар шықты. Екелешке. Бізге еще мынандай мармелад шықты. Тағдарымызды мотоцикл шықты, мармелад, тағда көп фишка шықты. Тағдарымызды чипсы шықты, тағдарымызды ойыншық шықты. Емінар. Нанда ойыншық шықты. Қаз. Достар, енді біз қайсына сұзақ болады. Сендер комментке жазыңдар. Ал бізіна соңға анашамыз. Аты бисквит Альбени деп тұр. Қазірінде қандай подарктар бар екен көреміз. Мұны маған мектептен берді. Шын ашып көреміз. Қазірінде көп Альбени бар екен. Не көп Альбени бар екен. Тағы да басқа да шоколадтар. Енді Алинка, біз мынаның бәрін санаймыз енді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 доллар екен. Енді біз келесін ашамыз. Достар, ендігі жолы біз Алина мен осы екеуін ашамыз. Енді распаковка етеміз. Ішінен бізге мынандай ойыншықтар шықты. Алинкада да бар екен. Тағы да бізде мынандай конфеттер шықты. Тағы да мынандай мармелад шықты бізде. Енді біз мына сейфті ашамыз. Сендердің конфеттерің көп екен мына жақта. Достар, енді бізде ең соңғы мынандай копилка. Біз қазір соны ашамыз. Міне жерде мынандай құлып тұр екен кілтпен. Қазір біз сол кілт алып мына копилканы. Достар, мынаны шверкілеп аштық. Енді қазір ішінде не бар екенін көреміз. Мынаны қазір бір тартамыз. Что-то не открывается. Достар, қараңыздар, мынаның ішінде мынандай компьютер бар екен. О, достар, мынандай компьютер шықты ішінен. Тағы мынандай қағаз шықты. Қаншасыншы күні жасалған әкелгенін. Енді біз... Достар, біз мынаның ішін аштық. Соның ішінде мынандай шоколад шықты. Тағы да мынандай зебра деген мынандай шоколад шықты. Тағы да мынандай чупа-чупстар шықты. Тағы да мынандай мармелад шықты. Мынандай орех шықты. Достар, біздің каналға подписация етіп кетіңдер. Тағы да колокольчик басып кетіңдер. Зато біздің роликтарымызды упускать етіп алмайсыңдар.
Достар, біз мұнаның бәрін распаковать еттік. Сіздерге ұнады деп ойлаймыз. Біздің ролигіміз соңына жетті. Егер сіздер біздің видеоларымызды упускать етіп алмасаңыздар, бізге колокольчик басып кетіңіздер. Және лайк пен подписка. Всем пока-пока!